Velkomin í Háskóla Íslands. Ég heiti Haukur og kem frá upplýsingatæknisviði eða UTS eins og við erum kölluð í háskólasamfélaginu. Okkar aðal þjónusta fólkin í því að aðstoða ykkur nemendur við hinn ýmsu net, tölvu og tæknimál. Við erum með ítarlega vefsíðu uts.hv.is. Þar getið þið bjargað ykkur mikið sjálf bæði við að stilla tækin ykkar, setja upp hugbúnað og leita ykkur að upplýsingum. Það allra fyrsta sem langflestir nýnema spyrja er hvernig tengi ég tæki mitt við þráðlausa netið eða Wi-Fi. Í raun ansi einfalt en það þó misjafnt eftir tækjum hvernig það nákvæmlega gert. Því langbest að byrja að fara á uts.hv.is og velja þar nettengingar og síðan velja þráðlaust net Eduroam. Velja síðan rétt stýrikerfi og þá eru þið leitt áfram í nokkrum ítarlega útskýrðum skrefum hvernig þið tengi tæki ykkar við þráðlausa netið sem við köllum Eduroam. Rétt að benda strax á það þegar þið eru beðin notendanafn við tengingu á Eduroam að þá notið þið alltaf fullt HI netfang, til dæmis abc12@hi.is. Fyrir utan nettengingar að þá UTS með fullt af öðrum þjónustum. Þar má nefna tölvur og prentara í tölvuverum, office pakkan ásamt öðrum hugbúnaði, ugluna sem fær sitt eigi kynningamyndband, tölvupóst og svo mætti lengi telja. Enn og aftur þá bendum við ykkur á að kynna ykkur uts.hi.is til að fá góða yfirsýn yfir hvaða þjónustur það eru sem UTS veitir og til að finna leiðbeiningar. Ef þið finnið ekki svörin á uts.hi.is að þá eru það sjálfsögðu velkomin að hafa samband við okkur hjá tölvuþjónustu UTS. Þið getið kíkt til okkar á Háskólatorg og í Stakkahlíð og þið getið sent okkur fyrirspurni með því að fara inn á hjálp.hi.is þar sem þið getið fylst með ykkar málum, sent fyrirspurni í uglu eða sent okkur póst á help@hi.is. Svo auðvitað þetta hringi okkur í síma 525 4222. Gangi ykkur vel.